أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah. Dengan segala nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Ia berikan kepada kita, kembali pada siang hari ini kita dapat berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keamanan, keselamatan kepada kita, kampung kita, dan semoga pula kita semua dihindarkan dari segala macam bala musibahnya Allah, dan mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Halaman 12. Di atas. Di bawah ini ada tersebut rukun-rukun iman, yaitu enam perkara. Nah, ini. Jadi, setelah kita sudah membahas tentang perkara yang wajib bagi Allah, perkara yang wajib bagi Rasulnya, dan lawan-lawannya berataan semalam, nah, kembali kita masuk pembelajaran tentang membahas rukun-rukun iman. Yang mana kita sudah, alhamdulillah, tahu, insya Allah, berataan. Rukun iman yang selagi akan kita bahas adalah enam perkara. Bermula artinya iman. Nah, kita bahas. Bermula artinya iman, yaitu tasdik, yakni membenarkan. Nah, kita sudah mengenal yang ngarannya iman. Lalu kita artiakan nang bujur arti iman tu napa garang. Nah, ujar sidin, apabila seseorang itu membujurakan, membenarakan dengan hatinya, maka itu ngarannya baiman. Nah, karena arti iman adalah membenarakan. Yang mana luar biasanya dibahas sidin masalah rukun iman setelah kita membahas tentang sifat-sifat nang wajib dan yang mustahil berkaitan lawan Allah dan Rasulnya. Sudah, sudah, ya. Lalu apa hikmahnya demikian? Bila mana kita handak menjadi sabujuran baiman, sabujuran kita ini mambujurakan atau mambanarakan lawan Allahnya kah kaina, lawan Rasulnya kah, lawan kitab-kitabnya kah, lawan hari kiamat kah kaina. Masalah rukun iman nih, kawa kita mambanarakan nang anam macam salagi akan datang nih. Kawa, kawa mambanarakan Allah, kawa membenarakan malaikat, kawa membenarakan kitab, kawa membenarakan rasul, kawa membenarakan hari kiamat, kawa membenarakan qada dan qadar. Nah, inggih kawa itu napa syaratnya? Adalah memang kita sudah mengenal Allah dan Rasulnya. Jadi pantaslah inggih kita disuruh mengenal Allah dahulu. Pantas wajar kenapa sidin menyuruh kita mengenal Allah, mengenal Rasulnya dahulu. Hanyar membahas rukun iman, hanyar membahas iman. Karena kita kada akan mendapat akan iman sempurna kecuali kita kenal dengan Allahnya. Nah, macam itu. Kayapa handak membujurakan, membenarkan Allah itu ada? Kalau kisah wujud haja kada tahu, kisah kidam kada tahu, kisah baqa kada tahu, kayapa membujurakan? Kada kenal, handaklah membujurakan kada kawa. Biar istilahnya biar rancak batamuan, cuma kada kenal. Inggih. Padahal tiap hari tahu lawan si Udin ni tahu. Inggih. Cuma ciri-ciri si Udin kada tahu. Inggih. Sakalinya napa? Biar nang tiap hari tadi batamuan, cuma nang ngaran Udin ni kada tahu, cirinya ini kada tahu, awaknya macam ini, rupanya kada tahu. Biar batamuan tiap hari tetap ai kada tahu lawan Udin. Kaya kita nih, padahal Allah Ta'ala tuh sudah banyak buktinya nang dibariakan Tuhan. Adanya alam semesta ini bukti Allah ada. Adanya kita nih pun bukti Allah Ta'ala itu ada. Bukti Allah Ta'ala kuasa. Cuma kenapa jadi kada kawa membenarkan Allah Ta'ala itu memang ada, kada kawa membenarkan Allah memang kuasa? Karena inya kada kenal lawan Allahnya. Nah, macam itu. Lah, jadi ini supaya kita mampasakan, inggih mambujurakan tata cara urang-urang alim maulah kita paham. Leh, kan ini urang alim nih. Inggih nang niat sidin tu napa? Sidin ini paham dan handak mamahamakan lawan urang. Itu bagus kaya itu. Leh, inggih kada bahasa kitanya haja kita paham, cuma urang kada paham. Nah, kada kawa itu. Leh, inggih. Nah, lalu di apa disusun sidin kenal lawan Allah dahulu. Sudah kenal lawan Allah sifat 20 ibaratnya sudah dianggap paham sudah. Nah, hanyar membahas iman, kawa membahas iman. Nyaman marasuk, nyaman membujurakan. Inggih, kenapa tadi? Karena sudah kenal. Baya ada langsung ai, "Ui, ikam Udin nang semalam nyata ya." Kenal pang sudah, rupanya misalnya napa putih urangnya, tinggi urangnya, jaling basisingut urangnya, nah tahu sudah. Nah, lalu ketika batamuan langsung ai, "Ini Udin nih." Nah, kenapa sudah kenal? Coba kan kada kenal biar batamuan tiap hari, tetap ai kada kenal jua inya. Siapa ikam jar, padahal tiap hari batamuan. Nah, kaya itu jua Allahnya, padahal kita nih kada sarana kaluar rumah mambuktiakan Tuhan ada, di diri saurang pun ada bukti Tuhan ada. Cuma kenapa jadi kada kawa mambujurakan? Inya kada kenal. Nah, jadi pantas jadi kita inggih jaka ibaratnya tuh sudah kita balajar sifat 20, mudahan kita paham. Nah, kanapa jadi paham? Supaya kita ini kawa mambujurakan Allah Ta'ala ada, kawa membenarkan Allah Ta'ala kuasa. Nah, karena sudah kenal. Nah, inggih. Nah, jadi apa itu di antara insya Allah hikmahnya tah. Kita sudah belajar sifat-sifat nang wajib bagi Allah, Rasulnya sudah. Kenapa? Supaya kawa membenarkan rukun-rukun iman. Nah, macam itu. Iya tadi, kada kawa kita membenarkan kena adanya hari kiamat. Kenapa jadi kada kawa membenarkan? Amun kada tahu Tuhan itu beisi sifat kuasa dan sebagainya. Kawa ujar ada kena surga, jar kita. Yakin kita bujurakan ada kena neraka akan datang di akhir. Kenapa? Tuhan kuasa maulah. Nah, kawanya membenarkan. Coba kan kada pengenalan lawan Allah, kada kawa membenarkan ada surga. Ya jua kah surga ada? Inggih, ada jua kah akhirat ambah dunia nih? Kanapa jadi inya jadi betangguh-tangguh kada kawa membenarkan? Kada kenal lawan Allahnya pang. Oh, Tuhan tuh kuasa. Nah, ya lah inggih. Bujur jua kah urang nang baik ka surga? Oh, Tuhan tuh maha menghendaki. Pulang tah. Nah, inggih. Nah, jadi kembali, nah, jadi rukun iman akan datang tuh anam perkara, artinya anam macam nang wajib kita bujurakan. Lah, nang wajib kita bujurakan. Nya kaya ini. Nah, jadi bahasa kitanya kawa membenarkan apabila ada ilmunya, nah, sifat 20 tadi. Nah, Insya Allah. Jadi apabila sudah baisian ilmu sifat 20 atau sifat nang wajib bagi Allah dan Rasulnya, insya Allah nyaman, tanyaman supaya iman sampurna, tanyaman. Nah, satu. Kemudian lagi kita paham pulang. Berapa banyak jua sudah, inggih, ilmunya ada, inggih, artinya napa? Tahu pang Tuhan tu wujud, tahu Tuhan kidam, tahu Tuhan itu baqa dan seterusnya tahu. Inggih, berarti ada ilmu sudah. Cuma amunnya kada membenarakan pulang nang demikian tadi, belum beriman sempurna jua lagi. Nah, banyak jua kan macam itu. Tahulah Tuhan tu kudrat kuasa, tahulah Tuhan tu baisian surga dan neraka, tahu ai. Bapang kenapa jadi kada baibadah? Tu pang, berartinya imannya kada bujur lagi. Kenapa jadi kada bujur? Karena kada membenarakan walaupun beilmu. Kan ada ilmunya pulang tah. Nah, jadi ini jaka bahasa kitanya tu harapan tu ilmunya dipakai, ini kemudian imannya sempurna. Nah, macam itu. Nya ada jua ilmunya haja banyak orang. Leh, nah, inggih ilmunya tahu haja pang sembahyang wajib, kan dapat tahu, berarti tahu ada ilmu berarti. Tahu haja puasa itu wajib, berarti ada ilmu. Cuma wani haja inya kada sembahyang lima waktu. Berapa banyak nang orang kada puasa di bulan Ramadan, padahal wajib. Tahu haja, misalnya napa, ilmunya bagi orang nang sudah baisian harta, ada haulnya, ada nisabnya sampai wajib zakat. Berapa banyak orang nang kada bazakat? Kan pulang. Berarti kan beilmu, cuma kada membujurakan lawan ilmunya. Kan, kita. Nah, maksudnya tu pulang lah, inggih, kan banyak ai orang nang wani kada sembahyang. Inggih, padahal jaka ditakuni, tahu ai, tahukah pian nih? Inggih, sembahyang tu wajib. Tahu banar. Aku balajar pada ikam, tadahulu pada ikam. Oh, eleh, aku mulai, aku nang ngaran sifat 20 barapa kali tamat sudah. Nang ngaran parukunan-parukunan sembahyang tu barapa kali tamat sudah, gurunya matian sudah. Ya lah, inggih, cuma kanapa kada sembahyang? Itu pang aku nih. Nah, berarti kada membujurakan ngarannya. Nah, itu banyak, banyak. Banyak banar. Inggih, tahu haja puasa wajib, wani haja kada puasa, banyak. Tahu haja bazakat tu wajib bila sudah hampai haul, hampai nisabnya. Tapi banyak haja nang kada bazakat. Han. Leh, lalu kata-katanya napa? Bailmu, cuma kada membenarakan lawan ilmunya. Nah, macam itu lah. Nah, inggih, itu nang jar Nabi tu kaina. Ada kaina satu gulungan, inggih, masuk ka dalam api naraka, bahkan lebih dahulu daripada penyembah berhala. Siapa? Urang nang bailmu, nang wani malawan ilmunya, kada maamalkan lawan ilmu. Tahu sembahyang wajib, wani kada sembahyang. Wah, barat siksaannya. Berat. Tahu haja apa puasa Ramadan wajib, wani kada puasa, berat siksaannya. Tahu haja bazakat wajib, cuma kada mau bazakat, berat kena. Napa lebih dahulu daripada penyembah berhala. Jaka dipikir-pikir lawan akal, sudah tahu lubak diranjah, berarti bungul banar ini. Jaka kada hapal ti wajar haja taranjahi lubak. Sakali saapa ka Binong ka Pulau Pinang, taranjahi lubak. Nah, ini sudah rumah di Pulau Pinang, ya lah, inggih, rumah tuh, berarti kan amun taranjah lubak haja lagi, berarti dasar dah talalu banar itu. Kenapa hapal sudah? Nah, lah. Cuma kaya itu pang sudah Allah Ta'ala menjadiakan ada. Lah, inggih, inggih. Nah, jadi pelajarannya napa? Artinya kita sudah untung bailmu. Nah, cuma napa? Jangan sampai di situ, tingkatakan pulang, bujurakan ilmu kita. Nah, berarti baiman ngarannya. Leh, nah, inggih, berarti baiman ngarannya. Nah, inggih. Amun kaitu jar dipikir-pikir, baik bahanti bailmu. Kanapa garang? Karena aku ni kapangulir baibadah. Misalnya toh, jaka ibaratnya tuh masuk narakanya tadudi jua itu. Tadudi am jua nih, daripada tadahulu pada penyembah berhala kan bailmu, cuma malawan lawan ilmunya maksiat nih. Tadahulu pada penyembah berhala. Lalu dipikirnya lawan akal, baik kada usah bailmu. Inggih, buntat sakalinya kaitu nah. Ya lah, inggih, nyaman narakanya napa tadudi. Nah, inggih. Bahasanya kaya ini. Itu lawan akal nafsu inya bapikir. Nah, bahasa kita kaya ini. Kalaunya orang bailmu haja bisa haja tacabur ka naraka, apalagi kada bailmu. Nah, itu nang bujur pamahaman. Leh, jangan dipaham kaya tadi. Aku jar kulir banar nya membaca Al-Quran kalau tasalah. Maka jar guru mun tasalah badusa. Lalu kulir membaca Al-Quran. Bujurkah pemahaman itu? Itu pemahaman nafsu itu. Kalau nang akal napa? Baca Al-Quran dan belajar supaya bujur. Itu nang akal bujur. Nah, belajar supaya bujur. Ini kada, takutan membaca Al-Quran kalau tasalah. Lalu kada membaca Al-Quran. Nah, ini kaya itu jua belajar tadi. Amun nang belajar nih pun nah masih ada lagi jaka bahasa kitanya karagu-raguan, bisa apa, bisa bauntung, bisa calaka. Nang bailmu, amun kada bailmu pang makinnya lagi. Kaya itu ha. Nah, inggih makinnya lagi. Nah, inggih. Ini kita kadang-kadang menurut nafsu, mamaham nih, mamaham kita handak baibadah nih menurut nafsu. Jangan lah, munnya kawa menurut ilmu, ya lah. Nah, jangan menurut nafsu. Munnya menurut nafsu kaya itu pang sudah. Dalam hati kita bujur, bagus, ujar kita. Nah, tanding lawan ilmu, bujurkah kadakah? Nah, kaya itu. Amun kada tahu batakun. Lah, inggih ini kada. Bawirid sembahyang. Bawirid sembahyang. Ya lah kan, ambah sembahyang tu sunat bawirid. Wiritannya pun sudah diatur oleh Nabi. Nang ada-ada tu kan diatur Nabi ngarannya. Nah, nang mulai nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah misalnya 10 kali dan seterusnya, kan wiritan dah nang sudah diatur oleh Nabi. Nah, kita nang paham, jangan kena waktu bawirid kita bawirid nang lain. Napakah dibaca nih? Orang bawirid nang menurut Nabi, inya bawirid nang dinya apakah nang supaya napa parajakian kah apa dan sebagainya. Lalu apa baantup lawan nang gawian wirid tadi. Harusnya itu jangan kaya itu nafsu. Nah, inggih nafsu ini kan kaya itu, orang tuntung kena sembahyang bawirid, aku tuntung jua amalan. Taimbai bulik. Kan kaya itu menurut nafsu nih. Nah, kehendaknya tuh jangan digampir. Wirid nang ujar Nabi tuntungakan, hanyar sang duduk satumat nang bawirid nang jar saurang tadi. Nah, itu nang bagus. Nah, ya leh, inggih kan mana baiknya wirid nang datang di Nabi, wirid datang di ulama lah, anggaplah kaya itu lah, orang saleh lah. Nah, ya leh, inggih. Ini sudah diatur Nabi ini pang wiridan tuntung sembahyang, digampir, diimbai lawan nang lain. Saurang baca wiridan saurang atau jangan. Kan kaya itu kan sesuai nafsu nih. Inggih, ujar nafsu kan sama haja jua. Nyata taimbai buliknya. Kan kaya itu lah ujar nafsu. Padahal ujar jaka bahasa gitu, ujar akal, biar ha badudi pulang basilah duduk kena bawirid saurang. Nah, macam itu contoh. Nah, inggih. Nah, jadi kembali lah. Nah, jadi ada namanya tadi iman. Nah, yang mana iman artinya adalah tasdik. Tasdik artinya membenarkan. Nah, jadi apabila sesuatu ilmu yang kita ada tadi kita benarkan, itu berarti baiman. Kawalah membenarkan sesuatu kalau kada ada ilmunya? Kada kawa. Pasti ada ilmu, pasti ada tahu. Pasti ada tahu. Elah, inggih. Nah, sudah lah. Nah, ini jadi mudah-mudahan nang ilmu nang kita kaji sudah mudahan banaik menjadi tasdik, artinya membenarkan, berarti baiman ngarannya. Nah, macam itu. Sudah. Nah, kemudian lagi dan artinya Islam. Nah, ini kan ada iman, ada Islam. Nah, ini dua nang saling menguntungkan, nang kada kawa tapisah. Napa Islam? Menjunjung akan segala perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala jua ada adanya. Nah, ini kita jaka bahasanya tuh memaknai dengan sabujurannya iman lawan Islam. Amunnya kita mengenal bahasanya, kanal barataan, kita baiman jar. Kita orang Islam jar. Kaitu ai barataan. Nah, lalu kita kanali nang bujuran maknanya napa iman? Tasdik seharusnya. Napa arti Islam? Menjunjung akan segala perintah Allah tu Islam berarti. Nah, inggih. Nah, lalu kata-katanya amunnya bujur Islamnya, sampurna Islamnya, perintah Allah itu digawinya. Berarti amun dibalik, amunnya kada digawinya segala perintah-perintah Allah nang wajib atau perintah Allah nang dijauhi, nang dilarang kada dijauhinya, berarti kada sempurna Islamnya. Nah, macam itu. Nah, inggih. Nah, jadi Islam adalah menjunjung akan segala perintahnya Allah. Menjunjung segala perintahnya Allah itu otomatis pula dengan ilmu. Nah, inggih. Ini kena inggih kembalinya, itulah pentingnya ilmu. Nang iyanya ilmu jua. Nah, iman kawa membenarakan ada ilmu. Islam kawa mangarja nang segala diperintahkan Allah atau perintah menjauhinya lawan apa? Lawan ilmu. Berarti undasnya apa? Ilmu jua. Ilmu didapatlah apabila kita di rumah guring, lalu bangun guring alim kawa kah? Atau duduk haja di muka HP haja, di muka TV haja, dapatkah ilmu diberi Tuhan? Kada. Nah lah, lalu apa caranya? Dituntut. Nah, macam itu. Jadi kalau kita ini, kalau bahasanya, jangan sampai kada menuntut ilmu. Pantas saja ujar Nabi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, kadada baparai, kadada istilahnya ampih menuntut ilmu. Kadada batasan usia menuntut ilmu. Kadada batasan masa menuntut ilmu. Jar Nabi napa? Tuntut ilmu mulai dari buayan sampai ke liang lahat. Kenapa jadi ilmu ini luar biasa? Kalau sumbahyang bawaktu. Inggih, subuh waktunya sedemikian, kada kawa subuh dibawa misalnya napa, sawaktu haja barataan, subuh, zuhur, baasar, maghrib, isya, kawa lah kaitu? Kada kawa. Artinya tarus-tarusan sumbahyang kada boleh, kada sah. Kalau menuntut ilmu pang adalah bawaktu? Kadada. Inggih, pabila haja disuruh. Umur kada bagaduh, tuha anum disuruh. Inggih. Miskin kaya disuruh. Orang bapangkat, orang kada bapangkat disuruh jua. Han, kanapa garang demikian? Karena ilmu ini sumber bagi segalanya. Orang iman sempurna lawan ilmu, orang Islam nang sempurna lawan ilmu. Itu ringkasnya. Nah, lah. Nah, inggih. Kanapa tadi Islam lawan ilmu? Kita menjunjung perintahnya Allah, mun kada tahu ilmunya, napa-napa garang nang diperintah Allah? Napa-napa garang nang dilarang oleh Allah? Ilmu jua. Nah, ya lah, inggih, jadi itulah hebatnya ilmu. Nah, pantas saja kita ini jangan pisah daripada ilmu. Nah, paling kayak ini aja lagi waktunya kita atur. Ada kewajiban keluarga, leh, ada hak awak kita. Hak awak kita tuh ada makan, ada minum, ada guring, ada istirahat. Itu hak awak ngarannya. Hak keluarga kita berusaha. Itu hak keluarga ngarannya, pamakan bini, ya leh. Nah, inggih. Atau hak keluarga misalnya kayak bini, binian pulang menyiapakan makanan dan sebagainya, itu hak keluarga jua ngarannya. Nah, selebih daripada itu, jangan lepas kita menuntut ilmu. Kada kawa tiap hari, saminggu sekali. Kada kawa saminggu sakali, setengah bulan sakali. Kada kawa sabulan. Pokoknya jangan ada istilahnya kita ni keluar daripada ilmu. Itulah. Nah, inggih. Jadi mudahan ai leh Tuhan membukakan hati kita nih, inggih, keluarga kita supaya napa? Menuntut ilmu. Karena ilmu ini iyanya. Al ilmu nurun. Nah, ilmu itu adalah cahaya. Nah, inggih. Nah, sudah kembali. Nah, jadi demikian ujar sidin maartiakan daripada iman dan Islam tadi. Iman artinya membenarakan, Islam artinya menjunjung akan segala perintahnya Allah. Nah, inggih. Nah, inggih, kita bahas satu dulu. Bermula rukun iman yang pertama dari yang enam, napa? Percaya pada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya Ia Tuhan yang ma'bud bihaqqin. Nah, inggih. Jadi yang pertama dulu rukun iman bahwasanya kita percaya akan benar adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa ai membenarkan Tuhan. Inggih, kenapa jadi kawa membenarkan Tuhan? Kita sudah tahu pang Allah Ta'ala wujud ada. Di mana tanda Tuhan ada? Adanya alam semesta. Kada mungkin adanya alam semesta mun kada nang menjadiakan. Nyaman ai baiman. Ya leh, nyaman banar baiman. Artinya tanyaman jalannya, kenapa? Karena bailmu. Ilmunya napa? Wujud. Tuhan itu ada, sudah kalau kita belajar. Nah, yalah, kawa membenarakan, kawa percaya Allah Ta'ala itu ada. Nah, inggih. Tuhan itu kuasa. Kawalah kita membenarakan, menyempurnakan iman kita, Tuhan itu kuasa. Kawa banar sudah kalau Tuhan bisi kudrat. Nang mana kudratnya Tuhan menjadiakan napa, rupa manusia balain-lainan. Tuhan kuasa berarti. Kada mau tadua sidik jari haja seluruh dunia kada mau sama. Han pulang kuasa lah Tuhan, kuasa banar. Nah, inggih kawa membujurakan, kawa ada ilmunya. Nah, tadi jadi penting banar ilmu tadi sudah lah. Nah, jadi percaya kita Allah Ta'ala itu ada. Nah, dan bahwasanya pula Tuhan itulah yang ma'bud bihaqqin. Bahasa Arab, arti ma'bud bihaqqin, artinya yang sebenar-benarnya disembah. Nah, inggih. Jadi kata-katanya demikian. Ada hamba nang menyembah, ada ma'bud nang disembah. Nah, nang disembah siapa? Allah. Nang si hamba siapa? Kita. Nah, macam itu. Lalu kita nang kita bahas itu kita. Nang menyembah ini kayapa sifat lawan orang nang disembah? Inggih. Napa di antaranya sifat orang yang menyembah adalah patuh. Patuh apa? Lah inggih apa ujar patuanan inya patuh. Lah inggih kada mau malawan, itu arti sifat si hamba itu. Apa jar nang patuanan kada mau malawan. Nah, lalu kita lawan Allah demikian. Amun kita ni bujur-bujur manjadiakan Tuhan kita nang kita sembah, bujur-bujur kita manjadiakan kita nang menyembah napa patuh. Amun kada patuh berarti kada bujur lagi, bukan ma'bud bihaqqin ngarannya. Bukan kita menjadikan Tuhan nang disembah sabujuran, kanapa masih wani lawan Tuhan. Kada jar aku kada wani, siapa wani lawan Tuhan jar misalnya tah. Inggih, aku kadanya wani lawan Tuhan, Tuhan tu misalnya napa kuasa luar biasa kada wani aku lawan Tuhan. Ih, kanapa aku jadi menyambat wani ikam lawan Tuhan, ikam kada sumbahyang. Ikam kada puasa Ramadan pang. Ikam minum-minuman pang. Ikam mabuk-mabukan pang. Ikam berjudi pang, berzinah pang. Lalu disambat ikam ini wani lawan Tuhan. Inya kada mengaku wani, cuma keadaannya itu. Nah, kenapa disambat wani? Karena inya kada patuh lawan perintah Allah. Inya kada patuh lawan larangan Allah, maka disambat bulih inya tu wani lawan Allah. Nah, itu lah. Nah, inggih patut lah itu amun Tuhan lah ya lah inggih sebagai nang disembah, kita sebagai nang menyembah patut banar amun kita kada maasi disiksa Allah patut banar. Ya lah, nah inggih. Jadi jangan menggarunum, jangan bahasa inya komplain apabila ada sesuatu nang kada nyaman diberikan Allah. Kenapa saurang jua kada patuh? Nah, itu lah. Inggih maka sudah haja jar Allah la ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jar Tuhan apa tiada aku jadiakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah lawan aku. Itu dijadiakan Tuhan. Nah, lalu si hamba ini ketika sudah diperintah Tuhan beribadah, kada beribadah, berarti wani ngarannya. Malawan ngarannya. Lalu wajarlah Tuhan apabila memberikan siksa. Imma di dunia siksanya kada mau nyaman hidup. Inggih nang sebagian di antaranya nang ujar Nabi, orang nang meninggalkan sembahyang itu contoh meninggalkan sembahyang kan melanggar perintah Allah, diberi Tuhan siksa di dunia sudah dapat. Lah, di dunia sudah dapat orang nang meninggalkan sembahyang itu di dunia sudah dapat siksa. Kalau nang lain pian kadada kaya orang kada puasa Ramadan dapat siksa lah di dunia kada. Mana ni nyaman ya lah baruku siang Ramadan. Orang lapar inya kanyang parut kan nyaman. Inggih. Lah inggih apa napa lagi misalnya napa? Orang nang bazina nyaman inya. Ya lah inggih kena dapat siksa kada. Lah inggih orang nang kada bazakat menambah hartanya dapat siksa kada. Amunnya kawani kada sumbahyang lima waktu langsung disiksa di dunia. Bida pada biasa. Kada mahadang mati dulu hanya dapat siksa di kubur kada, mahadang ka naraka dulu hanya masanya disiksa kada, amun sumbahyang di dunia sudah dapat siksa. Napa jar Nabi di antara siksanya napa? Allah Ta'ala sempitkan kehidupannya. Harta banyak, cuma masih aja merasa kada mayu, tu sempit ngarannya. Harta banyak, anak bini ada, cuma napa? Coba soalan aja. Inggih ada bakalahian dan sebagainya. Kata mau rukun. Napa itu? Allah Ta'ala angkat berkah kehidupannya. Nah, marga napa? Marga meninggalkan sembahyang. Itu contoh. Kenapa Tuhan demikian menyiksa? Wajar ya. Tuhan sudah menjadikan kita supaya beribadah. Inggih supaya taat ibadah lawan perintahnya Allah. Kita malawan, berarti kita hamba ini sebagai hamba ini wajar aja mun disiksa oleh patuanan kada maasi pang. Nah, apalagi tadi sumbahyang lah jangan. Inggih, kenapa garang? Karena kalau sembahyang itu di dunia sudah dapat siksa, kada mahadang akhirat, kada mahadang dalam kubur, kada lah. Inggih, coba lihat orang nang sembahyang. Lah, orang nang menjaga sembahyangnya nyaman hidupnya, luas hatinya, ya lah. Inggih, lihati ha muhanya tanang lah. Inggih, padahal ibaratnya tuh makan tuh dua kali sehari aja, kada kawa tiga kali. Inggih, cuma sakalinya saruan kawa aja. Ya lah, inggih. Kenapa kata beliau cuma apa? Rami ha. Inggih, apa di rumah tanang ha, bahagia, senyuman orang lain, ini kada. Ya lah, inggih, satumat manangis kuitan melihat kelakuan anak. Ya lah, inggih, kadang-kadang anak supan melihat kelakuan kuitan. Hari menjableh supan anak. Ya lah, inggih, pamalar banar, pitih banar kuitan sampai terkenal misalnya, supan anak. Kan menyupanakan jua ngarannya lah. Nah, inggih, jadi kembalilah. Nah, inggih, jadi ini kisah siksaan Allah. Kenapa jadi si hamba disiksa? Karena kita ini si hamba, Bang. Wajar Tuhan itu patuanan menyiksa kita. Kenapa disiksa? Kada patuh. Nah, macam itu, kada patuh. Jangan komplain, jangan. Lah, inggih, wajar. Nah, itu wajar ngarannya. Nah, inggih. Nah, jadi satu lah, inggih. Kita sebagai si hamba, Allah nang sebagai kita sembah, satu sifat kita napa? Patuh. Patuh. Lah, nah, inggih, satu. Nah, kemudian yang kedua napa sifat si hamba? Senantiasa membesarakan lawan patuanan. Nah, itu. Lah, inggih, jangan pernah kurang cara kita membesarkan Allah, cara kita menghormati, memuliakan Allah, jangan pernah kurang. Kenapa tadi? Karena itu sifat si hamba. Nah, hamba pang. Lah, inggih. Nah, itu. Nah, itu yang kedua. Nah, kemudian yang ketiga sifat si hamba napa? Senantiasa berserah diri lawan patuanan. Leh. Kita ini kada napa-napanya lawan Allah, kan kita lawan Allah. Kada napa-napanya, artinya barataan hidup kita ini Allah menghidupakan. Jaka ibarat kita nih mau apa, membandingkan antara patuanan nang menggaduh kita, kita baisian patuanan, kita baisian raja. Nah, kita hidup kita ini raja barataan, pamakan raja membari. Inggih, pakaian raja membari. Ringkasnya hidup sampai sekarang raja membari. Nah, ya lah. Lalu apa kita nih? Aja sifat-sifat si hamba berserah ya raja sudah. Nah, inggih. Kada usah manyual. Ya, ke bahasa itu kenapa raja jadi kada usah. Barataan udah banyak banar diberi raja dah. Ya lah, inggih, labihan sudah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, amun dihitung-hitung pambarian Allah ni kada kahitungan. Lalu kita soal baadab lah. Supan. Kita dibari kawan aja nih, contoh kawan mambari. Inggih, kawan bari baju sudah dua tiga lambar, salawar sudah, kandaraan pulang diunjukinya supaya nyaman mana. Kira-kira supan lah pian maminta, inggih, sagan nukar ruku. Kan itu perkara halus pada baju nih. Baju udah baju bagus, salawar sudah, kandaraan. Misalnya ada lagi duit sagan nukar ruku, supan. Lah, inggih, atau bahasa kita, kanapa jadi kandaraan nah ini? Ya lah, supan jua kan, kaya itu kehidupan kita. Kanapa ya Tuhan jadi kehidupanku kaya ini? Uma supannya. Jakanya pang kaya ini ya Allah, uma supannya. Itu jaka, itu sifat si hamba kada mau tuh. Kan supaya kita membujurakan bah, arti si hamba senantiasa berserah diri lawan patuanannya, itu sifat si hamba. Nah, inggih, jadi kita ini supaya bujur-bujur tadi nang ma'bud bihaqqin ngarannya, supaya kita jadiakan Allah itu nang bujur-bujur kita sambah. Kita menjadi bujur-bujur si hamba. Nah, macam itu. Napa? Patuh. Kita besarakan Allah dan senantiasa berserah lawan Allah. Sudah. Nah, itu apa? Sebagai si hamba nang bujur. Nah, inggih, kita ini kadang-kadang bisa jadi Tuhan, hakun. Ya lah, inggih, saja Tuhan maatur, jadi Tuhan ngarannya. Ya lah, inggih, maatur itu jadi Tuhan ngarannya. Atau sombong, merasa hebat itu jadi Tuhan. Artinya hamba ini memuliakan Allah. Amunnya merasa mulia jua inya, berarti tadua. Itu nang bahasa nang kalau di ilmu tasawuf tuh, napa ilmu tasawuf? Kenapa orang nang sombong, Urang nang sombong, walaupun sombongnya sehalus halar samut, sabiji apa, setimbang biji sasawi ganalnya, ada sombong di hati, maka neraka wadahnya kaina. Kanapa jadi macam itu sadisnya? Inggih, sifat sombong masukkan urang ka neraka walaupun halus banar ada. Kanapa? Karena tapakai pakaian Tuhan. Nang marasa hibat, marasa har, marasa mulia, marasa ilmu, itu ampun siapa? Ampun Tuhan. Kita pakai, uma waninya si hamba ni memakai pakaian raja, langsung panggal. Ini ampun raja, tang memakai ha singgasana nu mahkota, uma jar parajut nang lain ini langsung aja panggal aja ini. Han, kaitu. Tapakai pakaian Allah. Sombong nya. Ha lah, inggih. Jadi kita ni munnya bujur hamba, hamba pang sudah. Kada usah banaik, kada kawa banaik jua. Nah, inggih, handak banaik kada kawa jua. Nah, lah inggih. Lalu kata-katanya percaya kepada Allah, bahwasanya Allah Tuhan yang sabujurannya disembah. Kita manusia sabujurannya si hamba. Nah, inggih. Mudahan kawa maamalkan kita barataan. Nah, kemudian rukun iman yang kedua, percaya pada sekalian malaikat lah. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa berikan kita taufik hidayahnya, ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita berikan kepahaman dan mudah-mudahan kita kawa maamalakan dan diistiqamahkan dalam maamalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah keimanan kita, ketakwaan kita, keislaman kita berkat kita hadir di majelis ilmu ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita hidup beriman dan mati membawa iman, husnul khatimah. Amin. Allahumma amin.